Chung thangvah a ana ngah mai tange. Thusim ahin sun a, Smart Man Doungel. Masang laijin, thinglhang kho, in 30 vel bep khat ana um in ahi. Hiche thinglhang kho mite chun, thinglhang lei abol un, ana kivah un ahi. In 30 bep ahi jeh u chun, khosung mite chu ana kingailu soh kei un, chamdel in hinkho ana mang khom un ahi. Hiche laitah chun, hiche khosunga chun, insung genthei tah khat, Henchon le Bebem te nupa hi ana cheng lhon in, chanu khat ana nei lhon in, ngailut tah in, Boisi tin ana kou ji lhon in ahi. Boisi jong lekha sim thei ahung hitan. Genthei vaicha tah hijongleu, anu le apan lekha asim lou ding chu ana puna behseh lhon in, akhogal lang uva chun school khat ana um in ahi. Hilai mun a chun school ana kaisah lhon tan. Anu le apan jong hitichun achanu lhon ngailutna jal in, sun le na atong lhon in, ulsa long pumpum in neh ding hol toh, louna toh akop lhon in, genthei tah in hinkho amang lhon in, jan le khonung ding gelnan, alung lhon choldo man louvin agel jing jing lhon in ahi. Hitia hinkho aman jing lhon lai chun, kum ana lhung man tan. Mitin kipana, mitin in kumbul a kipah tah a ana ngalal jing, kipana Christmas chu ahung lhung tan. Boisi nu le pan achanu toh kipah tah in, kum hei chu ahin mang tauvin ahi. Christmas kipat ni nilhah 24 jan ahung lhi tan. Mitin jong kipah tah in, houin lam ahin jon pan tan. Boisi anun jong anei khamkham in hoisel in akivon in, ajipa jah a, "Vo Boisipa, hung kigong loi jin, dah aging tai," atin ahile, indan sunga kon in, ajipa a kon in donbutna aw aja tapon. Amanun jong, "Iti nakigot chai gei tave? Tujan chu iti?" tin agave tan ahile, Boisipa jong houpi thei hitalouvin, jalkhun chunga amit kang ana kile in, khohe louvin ana lum tan ahi. Hitichun ajinun jong kichat tijat nan adim in, ajipa chu akou toh, apen atho in, alolo jing vangin kho ahe tapon, chomkhat jouvin ahaihu atan pai tan ahi. Mitin hinkho hi twimei tobang bep ahin. Hiche bang chun gelphah louhel le mitphet kah louvin Boisi apa in ajinu le achanu ngaitah chu ana dalhan ana molliamsan tan ahi. Khosung mite la Pakai pen limnan aw choh jing jingin la asauvin, mai kilha toh chun khosung achoh that jingin ahi. Boisi nu le achanu lhasetah a akana aw chu koima ajahphah peh tapon. Bebem jong ajipa akouvin, "Hung thou vo, hung thouvin. Idinga lungmol nahi a, tu mitin kipa golnop laitah a hiti nahim? Ven, mi aji acha toh kikim delin, aw thongin Pakai avahchoi jun. Kei le nachanu hi i kati lhon ding hitam? Hung thou vo he o, hung thouvin," tin kineppi ding beija kakakana aw hi najahphah lou hitam, tin akaka jing laijin, a insahte mi khat in Boisi te nucha ka ogin chu ahin jadoh tan. Ahung ve tan ahile, Boisipa thi ahi chu ahin hedoh tan ahi. Hichun aman jong gangchel in houin langa alhai phei jin, houbung lamkai ho koma agasei tan ahile, houbung lamkai hon jong mai kilha chu athat un, mipi jah a seidoh talouvin, houin kai chu hitichun program achih un, kikhen in jan tou khovah um talouvin, aphongdoh un Boisi te in lam chu mipi akitol phei jun, agaboipi tauvin ahi. Khosung miten jong ngailu lheh u henlang, pona lheh jongleu, kin laitah ahi jeh chun ajan jan in boisepa long chu avuidoh tauvin ahi. Hitichun kumlui le kumthah sung mitin kipana chu Boise le anun lhilonnan amang lhon tan. Boise nun jong ajipan nungsanga achanu genthei ding aphal lou jeh in, jithah neiya inchen sem ding jong gel louvin, ajo chan in pan alan. Angai bangbang in lou natoh le sumhol akop in, achanu chu school akaisah jom jing tan ahi. Boise jong chapang ahi vangin, kho hethei mong ahitan. Aloi agol ho kivonna ave jin, alungthim in, O, kei jong kapa damna lai le kaloi ho nei bang sil le chen jong kanei ding, atin, agel jin. Ama le ama ahung kilhaset jin. Aloi ho umchan aven, aguh in ana lhisoh jin ahi. Hinlah anu gentheina ho amu ji teng, chapang ahi vangin akiphalam jin, ima asei ji pon, thipbeh in aum kit ji tan ahi. Nikhat hi Boise nun jong sum lo din mi lou a agakon tan ahile, miho chun, Kate Boise nu, hitia na um hi nagenthei val tai, hisang chun jithah nei tan. Chutile nang le nachanu din kihinsona pen hiding ahije, tin ana jol tauvin. Hinlah Boise nu in, Kathi masang sen genthei jing kating, lengvai jongleng jithah nei ponge. Kajo khamkham in tongleng Pathen in alampipi eigonpeh nante, tin adonbut in ahi. Hitia natoh sumhol chule lunggel toh akop jing jeh chun, Boise nu jong atahsa alhasam in adamthei tapon. Ahinsot talou ding akihet tan ahi. Hinlah ama thi nung le achanu chaga ahi ding agel ji le alungsunga agel thei himhim kit ji pon. Hinlah hinkho kiti chu mihem deidan dan ahilou ahen. Lunglut tah in jing le nilhah in Pathen koma achanu din atao jin ahi. Hiche laitah chun khochoma um Boise apalen chun Boise te nucha genthei thu chu ahin jatan. Ama jong ahung tan. Boise nu jah a, Hiti na um um lhon hi adih thei poi. Nagenthei nahsot lhon jong akive thei pon. Hijeh chun hung kichondoh lhon inlang, hilanga khun Boise jong school kaisah u hitin, fee ho kin peng ting. Nangin na natoh thei khamkham kitoh le chun phalou ham, tin apalen chun asei tan ahile, Boise nun jong akipah lheh jengin, hinlah apalen jah a chun hitin asei tai. He o, ven, kaji thina kum khat jong alhing naipon. Hiche khomun hi gadalhah pai ding, Boise pa jong alhadam pontin, kei jong kalunggel mong ponte. Hisang chun Boise hi puijin lang, hilanga chun lekha simsah utin, kajo khamkham in tukum keiman hilai a hin katoh ban ho hin kitoh ing kating, akidam le khovei le kei jong hilanga chun hung leng pha kasa e, tin asei tan ahile, Boise apalen in jong hiche pha asan, Boise changseh pui dingin aum tai. Jan ahung hi phat in Bebem in jong achanu jah a, Boi, napan eidalhah lhon phat in igenthei val lhon tan, tuition fee jong kape jou tapoi. Hinlah kataona ho Pathen in asangin, napalen eihin solpeh lhon e. Jing le napalen nung najuija, amaho khalanga school nakai ding ahitan. Lekha hasima nahin sima, sap nahung hi teng, nom isah lhon ding, igentheina lhon hung kiledoh tei ding ahitai. Nanu Len le napa Len thusei phatechan a nangai ding, lekha phatea nasim ding. Kum lhun le kahung pui lhon ding. Hilaiya kum hei iman ding. Chuteng kei jong hilanga chu kahung ding ahitai tin aseipeh tan ahi. Boise in jong anu thusei chu phatah in angaijin, atha anom lheh jinge. Hinlah anu toh kikhen ding chu agel thei pon. Kap poh ngam louvin aguh in, amitlhi akithih in, dohah asa lheh jingin ahi. Jingkho ahung vah tan, Boise apa Len in Boise chu amaho kho langa apui dingin ahin pui tan ahi. Anun jong achanu kapdoh ngam louva amitlhi ahung vat lhah chu amun, akitim lel val in, in nung lama agakap khop seh in, alhi ahin kithih hul in achanu ahung thahdoh tan ahi. Hichun Boise in jong apa Len in ahin puijin, in ahung lhung lhon tan ahi. Ajingin anu Len in von thah achohpeh in, school thah a akaisah pan tan ahi. Boise jong school a ache pan tan. Ahet khah mi jong aum lou jeh chun among thei himhim pon. Anu angaito ahile, mipi mitmu a ka ding lah chapang ahi vangin anom pon. Ahet lou kah le amitlhi ana vat lhah jin ahi. Aumchan chu amaho class a pasal chapang khat in amun. Chapang pan jong chun Boise koma chun kap hih in, eini ikivop ji ding ahi tin, abag sunga nehthei ahin ladoh in, Boise chu apen. Classmate ma alhi lhon le bench khat in atou lhom lhon in, akivop thei lhon in ahi. Niseh le pasal chapang pa chun Boise chu nehthei ape jin ahile, Boise in jong loi le gol ahin nei phat in, anu angaija aka jina ho chu ol ol in ahin sumil in, nom ahin sa tan ahi. Phat ana che che in, hetman lou kah in kum lhung ding ahitan ahile, Boise te hon jong final exam ahin bol tauvin, anun jong achanu ngaitah melmu nomna jal in apui dingin ahung tan ahi. Boise hung puija Christmas man ding. Christmas kichai le ama jong Boise apa Len te koma chu kichonlut ding ti lunggel nei puma lampi ahin jot jing lai in, lamlen a gari khat in Boise nu chu ahin phut kha tan. Amun a chun kho helouvin akijam dan tan ahi. Hichun atat kha gari mama chun Boise nu chu hospital langa apo pai jingin, hiche gari neite chu Boise apa Len te khoa haosa te chu ana hiu, ana hin. Athu ahin khol dungjui un, akisukha chu Boise nu ahi dan Boise apa Len chu aseipeh tauvin ahile, apetpet in hospital lang chu ahin del tauvin ahile, thisan khai ding angaichat tan. Hichun thisan akhai jun ahile, Boise nu chun kho ahin hen, houpi thei hamham ahung hitan ahi. Hichun Bebem in jong anat athoh chu alal val in, adamdoh jou ding akitahsan talou jeh chun achanu ahin hol tan. Boise ahin puipeh un tin angeh tan ahi. Boise apa Len in Bebem umchan chu avetmo phat in Boise chu hospital langa ding agapui tan ahile, Boise in jong anu amumu chun, Henu, inati ham? Kei puija nahung hilou ham? tin akap jah jing tan. Anu la haitan pei ding akigo jing tan. Hinlah achanu chu aven, Boi, olmo hih in, nang puija hung kahi. Hinlah tuni kaseipeh nom chu ahile, kei dammo jongleng napa Len le nanu Len aum nai. Lungneo hih tang ong boi. Ka thoh hi ka gim behseh jing tan. Tunin keima napa koma ana che masang kating. Napa toh keiman chung thangvan a nana ngah mei lhon tange, boi, atin. Ahaina hu abeiyin atan pai tai. Hichun Boisenun ahaina hu alhan atan jouvin, Boise jong akap doh thei louvin, akhut akeng akonin, apalen te hon asasah un ahile, anahna in khu ahin hedoh in, ahung kap doh thei tan ahi. Hichun Boise in jong, Heno, leiset chunga kapa toh nangni puldou ding kahi mai je. Kaloi kagol cheng nu le pa kikim deldel in hinkho amang un. Kei vang hitia chaga dinga nei laitan lhon kahi taimo, Heno, atin alhi akithih in ahi. Hichun hospital sunga um jouse chun seiding helouvin thipchan in Boise umchan chu ave un. Apon athei lheh un ahi. Boise apalen in apetpet in Boisenu lungdamsa chu inlanga ahin pon, avui pai tauvin ahi. Hitichun Boise in anu le apa pul ahin dou jing in, nikhat jong haimil louvin ahung khanglen peh tan ahi. Boise in jong chaga nu le pa neilou ahi chu asumil khapon. Chule anun ana seipeh bangbang in, anu len le apa len thu anil ngai pon. Kitup tah in hinkho ahin mangtou peh tan ahile, khosung miho seiphat pen khat ahung hitan. Amel ahoina ban in chondan athip jeh chun asuhoi cheh tan ahi. Hiche laitah chun akhosung uva sepai suti hungdoh gollhang khat in Boise chu ahin mudoh tan ahile, adeisah lheh jingin, ummo toumon aum liu jing tan. Nilhah in aga kholai leng pan tan ahi. Ajing in Boise bazar a an me cho dingin aga che tan ahile, sepai pa chun ahin thimjui pan tan. Hichun Boise in jong, He o, ipi seinom nanei ham? Galkang a neijui tho sangin, hung o, kathil kachokhom hite, atile, gollhang pa jong akipah behseh in, Boise ding me ding aga cho lhon tan. Hichun sepai pan jong hitin asei tai. Boise, ipi hile, cha gadon hitin, chuteng in a nahung thah nange, atin. Boise chu cha don din hotel a apui in, hichun asei tai. Ven, namel kahin mu le kahin lungset pai jingin, hichung chon chun nahinkho thusim kana jai. Hichun kalungsetna asupung be in, sun le jan in angol doh pai ding kahitai. Nei gel thempi in ong. Ven, keiman nahin sugenthei pong ting, nahinkho joh kile dohsah dinga kigol kahije, atipeh tan ahi. Hichun Boise in jong, He o, nei lungset tahtah le, in a hung inlang, kanu le kapa koma nei hung kithumin, keima kachamin, tu tadin, kigel lhuhna le thulhuhna semthei ponge, tin inlanga ahung kile lhon tai. Jan ahung hitan, sepai pan jong Boise thusei chu ahin geldoh tan. Boise te inlang ajon tan. In agalhun le Boise ana um pon. Hichun sepai pan jong Boise anu len jah a, He nu, Boise hoiya che ham, tin adongin ahile, anun jong, Boipu, Boise chu houin in aga kikhom e, iti tale nati hitam tin ahin dong tan ahile, sepai pan jong Boisi alungsetna thu ho aseijin, Anulen jah a athum tan ahile, Anulen in jong, kachanu hi nungah chapang cha ahi nalai je, among a ji nei thei hita jongle, aji dingin ju le sa a lop lou mi kadeipeh in, nangho sepai ju lim kha lou nahiuvin, nadeija nangai mong mong a, ji le cha a dinga nagel le, ju le sa ngol in tin ahin sei tan ahile, sepai pan jong alungnom thei tapon, che tange tin apot tan ahi. Hichun sepai pan jong houin kikhen ana ngah, ana chang tan. Sepai pa jong lampi a ana dingin, Boisi chu ana chang lhi tan ahi. Houin ahung kikhen tan, Boisi jong kho helouvin noptah a in lam ahin jot jing laijin, sepai pan ana lamtin in, amu asitpeh in, lampi pam lama akai mong tan ahi. Boisi jong kichat tijat nan adim jing tan. Hijongle alhadoh dingin atao tan ahi. Hinlah sepai pan Boisi taona angaipeh tapon, kichepnan amangin adalha tan ahi. Boisi jong akigelgel tan ahile, vangse akisa val in, aneo a kipan nopna toh lou ahi toh, chaga hinkho ahin man kit jou nunga, achunga vangsetna ahung lhung kit jeh chun, ahinkho chu akigelna lamlam, kigel boinan adim tan, kitha ding ti lung ahin gel tan ahi. Boisi in jong, tunin vang kahin lo aum tapoi, tin muthim noija chun anu le apa a asamin akap tan ahi. Hichun akap khopset jouvin, kahin lo ban um talou tin, kitha ding bou tia lung agel jing laijin, alungthim sunga alunggel khat ahung um tan. Kithat leng, leiset chunga hibang genthei kathohna kikah a, thi nung jinga jong kalhagao hinkho ding nopna um kit pontin, tonsotna genthei kathoh sangin, atin, hitin um tange, tia lung agel jing laijin, amasanga pasal khat ana dingin, Boisi jah a chun, ipi lungnatna neija, hibang jan muthim noija hi lhasetah a kap nahim, hungin keiman in a nahung thah nange tin, Boisi chu ahin lhembi in ahin pui tan ahile, lampi ahin pha lhon tan, meivah lah ahung lhun lhon le, pasal pan jong Boisi ahi chu ahin hedoh tai. Hichun Boisi koma atin, ahin sei tai. Boisi, ven, neosen na kipat kaloi phapen nahin, nahinkho mandan jouse kana jaja jingin, khosunga kipan kapotdoh a kon tuni chan in, nidan tin in kalungmit in, senlai hinkho iman lhon akilang jingin, nikho khat le namasanga hiche thucheng hi phondoh ding kana gel jin ahi. Tunin hiche nikho chu ahung lhung tai. Lungtheng sela sei ding kalungset nahi, ti kalval sei ding kanei poi, atin ahile, Boisi in jong adonbut jeh ahe tapon, athipchet jin tan ahi. Hichun haosapu chapan jong Boisi aven, jing nikho khu kapen nikho ahin, hiche kin a khu neihung lhatpeh din kahin teme. Nahung loule neilungset louva kalah ding ahi, tin Boisi chu in gei agathah in ahung kinungle tan ahi. Jan khovah keijin Boisi akijan gel jing tan. Kisunlel nan adim tan. Agel lamlam boi akisa lheh jingin, akigel khovah ahil tan ahi. Ajing nikho ahung lhung tan. Haosapun jong achapa pen nikho chu loupi tah le kilom tah in abol in, nehkhom donkhom abol un, achuhlha jingin ahi. Hinlah haosapun achapan kinem puma aguh a anga jing chu thildang hilouvin, Boisi chu ahi. Hinlah akinepna bangin Boisi mel la amu tapon. Ahile, alung akipah jou tapon. Amaiso kipah louna chu anu le apan amun. Achapa lhon jah a, Boi, ipi lungkim louna nanei ham? Nanu le napan kathil gonpeh lhon hi avat ipi um nalai em? Seijin, kajo chan lhon a kabolpeh lhon ding nahije. Kachapa nang kipana ding ahi poule, keinin it kanei lhon poi, tin aseihen tan ahi. Hichun achapan anu koma asei tan, Henu, ima avat aumpoi. Kachunga nathilbol lhon hi kalung alhai mama jinge. Hinlah katahsa damlou jeh in, ahina bangin kaum jou poi, atin a room sunga alut tan ahi. Hichun anun jong achapa lou in a pui dingin agatem tan ahile, achapa la anom tapon. Anun adohdoh phatnin ahin seidoh tai. Henu, ven, kaneo a kipat kahin kivoppi jing Boisi khu, tuni geijin kasumil thei pon. Ikati ding hitam? Neipanpi in, tin atao tan ahi. Hichun anun jong akinglap jingin, Kate, kate, Boipu, eikho haosa khat kihija, Boisi khu mipha ahin, amel jong ahoije. Ahin tulai khang a hi khosung khat vengsung khat hin po ding chu lekha them jep ngai kasa e, atin achapa chu adalha tan ahi. Achapa jong Boisi a kon donbutna amu lou toh, alunggel anun asanpi kit talou jeh chun, alunggel gel nan atha alhasam tan, atahsa anat doh lo tan ahi. Hitia hinkho ahin man man le, amel jong akikhel cheh chuh jing tan. Hichun apan nikhat achapa chu hospital a apui tan ahile, doctor hon nachapa hi alung aha gel val jeh a, anatna hin alhuh atong kha tan. Hitia aum sot le thi lho ding ahi, atipeh tauvin ahi. Hichun apan jong achapa chang khat ahi jeh chun, apuna behseh in Boisi kimupi dingin nikhat ache tan ahi. Boisi te in agalhun chun Boisi bou in a ana um in, hichun Boisi in jong, Hepa, hung tou vo, atin, cha aga ompeh in, ahin doppeh in ahi. Hichun haosapun, Boisi, kathusei ding hi phatechan ngaijin. Ven, kachapa hin anat alal lheh jing tan, lou le aija damjou ding katahsan tapoi. Hijeh a chu nakithopina kangaicha e, ahin ti tan ahi. Hichun Boisi in haosapu thusei chu ajah jah chun, ajachat toh, akiphat lam toh ahile hitin asei tai. Hepa, kei hi mi lah a mi nuainung pen kahina banin, alhina lhing jou ding kahi tapoi. Ven, kahinkho man dan, atin, im neilouvin abonchan aseidoh tan ahile, koi lunghan malah in haosapu jong Boisi thusei chu aponan alhisopi lo tan, angailu cheh jo tan ahi. Haosapun jong Boisi ana suse sepai pa jong salam asatsah in khosunga kipat adalmong tan ahi. Hichun khosung miten Boisi chu nasatah in ahin dem pan tauvin, nungah kitup tah ham, Pathen ging tah ham kiti, hitipi hin akisai atiun, houlim nopnan anei tauvin ahi. Hinlah mi abang khat chun apona un, angailu cheng jong aumin ahi. Hitobang thil ahung sohdoh jeh hin haosapin Boisi chu ahin muda tan. Gangchal a achapa chu ji neisah a, mi chom toh kichensah ding ahin ngaito pan tan ahi. Hichun haosapin jong achapa ding chun khosunga nungah adeisah pen khat aguh in achapa din ana jol tan. Numeinu anop phat in achapa hetlou kah in a insung atu le abe ho akipuijin cha agadom tauvin ahi. Numeiten jong adeisah mama jing jeh u chun golvah ding nikho geijin aphat ahin kitip lhah tauvin ahi. Hiche thu hi khosunga ahung gingdoh tan ahile, haosapu chapan ahin jadoh kha tan. Tah ham jou ham ti hetna dingin anu adong tai. Anun jong, Boipu, najah jouse hi atah ahi. Thilpha kabolpeh nahin, akisan dan them in, akingolsah thei nahipoi, tin ahile, achapan jong, Henge henu, kahung penna, kanu nahin, nathu ahi. Hinlah keima toh kihoutoh louva thil nabol jeh in, khonung le nakisihna thei um kha tale, nalung oi jou nadem? Ken vang najumso ponge. Ajeh chu leiset chunga mit a mu thei kei dia ka Pathen nahi, atin alupna room sunga alut tan ahi. Alung agel le aneo a kipat ahin ngai, alung amang theilou Boisi alungmit a ahung kilang kit tan. Alung aha gel val jeh chun ahung dammo doh lo tan ahile, hospital a apo kit tauvin ahi. Hichun doctor hon anatna akhol tauvin ahile, alung aha gel val jeh chun alhuh atong kha tan, jamdan theilou cancer natna ana chu tan ahi. Akoma ding apa jong pasal ahi vangin akitim jou tapon. Ajeh chu anei agou lo dia akinepna pen achapa chang khat seh hinkho achan ding chu agel thei pon ahi. Haosapu chapa natna hi cancer natna ahi thu khosungin ahung kithang tan. Boisi in jong ahin jadoh tan ahi. Boisi in jong agel tan. Kaneo a kipat kaloi phapen le eingailu pen kanu kapa banna a kana kisonpi ahin, kagenthei laija eina khoto jing tunia thi dinga lum khu keiman iti dan louva kamoh vet jing ding ham atin. Haosapu chapa ve dingin akigong tan ahi. Asam akipoh in, avon akivon laijin, Boisi anun ahin kou in, Boinu, ven, nachena kigot hi tutu dinmun in cheda tan. Ajeh chu golvahna ding kah jong kihom chai ahitan. Ajole mi kimkhat in hin gelkhel khante atitan ahile, Boisi in jong agelgel in ahile, ahung kingdot in dih asan, akigotna chu ahaitan kit tan ahi. Alangkhat a haosapu chapa jiding ten ajiding pau natna ho chu ahin hedoh tauvin ahile, alung u alhai tapon, kichen ding chu anom tapouvin ahi. Kat kihomdoh ho sa ho jong chu thu apeuvin avohai tauvin ahi. Insung teni kah chu gal le tol asoh tauvin, alangkhat a haosapu chapa chu anatna alal cheh cheh jing tan ahile, anu jong alung aboidoh tan, bolkhel akisa pan tan. Hinla ama dia phat jouse ana kikhel soh man ahitai. Achapa koma asei tan, Boi, nei ngaidam in, leiset chunga keiman kalunggel jouse kana kideijin, kasei jouse pha kana kisah in, kalunggel boubou kana kideijin, kakhel tai atin, alhi akithih in ahi. Achapan jong, Henu, kiphalam hih in, kalungnopmona ding ima nabol khapoi. Kadinga thilse nagel lou ding ahi ti kana hetsa ahi. Ajeh chu nathisan a kon hung kijil kahin. Mihem hina a gelkhel aum khah jongle, aphat homa suhtoh thei nahi ti kahen, kalung among e, ati. Hitichun anun jong, Boi, tunia kipat in nang kipana chu kei kipana jong hintin, naphatsah chu keima phatsah jong hiding ahi, atin, alhamon pan tan ahi. Alangkhat a Boisi apalen in jong achanu chu aven ahile, hitia aum le achanu jong minse cheh cheh ding ahi, ahen. Alunggel jong hung boi cheh cheh intin, ajo jona le hung chikhel thei ding ahi, atin, achanu koma asei tai. Boisi, ji nei thei jong nahitan, pasal phatah, Pathen hemi khat kahen, aman jong nadeijin, hijeh chun ji nanei ngap ding hitam kati e. Ajeh chu amapa chu nahinkho mandan, nahina jouse ahetsa ahi. Ipi nagel em tin adong tan ahi. Boisi in jong, Hepa, hitia kaum jongle kin jong nom kasai. Ahin aphai tia neigonpeh le ima seiponge. Ahin kaji nei kah in haosapu chapa khu khatvei gave leng kanom e, atin ahi. Apan jong aphatsah in Boisi jong adamlou pa ve din ache tai. Boisi jong haosate in agalhung tan, kiphalam pum le jahcha pumpum in insung alut in agatou tan ahi. Hichun haosapin, Kate Boisi, na u ve a nahung ham? Kipa um val jinge, che inlang indan sunga galut in, Kin cha hin om inge, atin, ana lem in ahi. Boisin jong insunga agalut in ahile, haosapu chapan ahin ven. Boisi, hung tou vo. Kidangsan in kei pentah nei hung ven, kipa um e, atin ahi. Boisi in jong haosapu chapa chu aroom ho asuhthengsah peh in, avon ho kitup chan in aumna ding dol in akoipeh in, theitui ahin choipeh chu adonsah in ahile, haosapu chapa jong akipah behseh in adam hunhut jingin ahi. Hichun Boisi in, Heo, Ven, kaneo a kipat in neina kithopi in, hinlah ken vang nang din tuni geijin bolpeh thei ima kanei poi. Nadamna dinga kahung taopeh hi kanei sunsun ahi jinge, atin. Taona amanpeh in ahi. Atao jou phat in, Heo, nahung dam ding ahitai. Olmo hih in. Keiman kahin taokop jing ding nahi. Kei jong Pathen in pha asah le ji nei ding kahitan. Hiche muffler hi na ulsa aso kom le ulthihnan ana nei jin lang, phalbi ahung lhun teng na ong a ana ki-o in lang, ana kichin jing tan, tin adalha tan ahi. Hitichun phat le nikho achal jing in, Boisi apa Lian in jong Pathen gingtah a hinkho mang, gollhang kitup tah le kitah tah khat toh achanu chu akichensah tan ahi. Boisi in ji anei tai ti khosung in haosapu chapan ahin hedoh tan ahile, athoh lal mama jing in, alung ahin gel pan kit tan ahile, chomlou kah in anatna chu ahung sangdoh kit tan. Jen thei talou ding dinmun in aum tan ahi. Hichun haosapi in jong achapa jah a, Boi, olmo hih in. Nadam thotho ding ahi, tin alhamon in, hinlah anu thusei chu anatna a aolsah jou tapon ahi. Hichun achapan anu lang mitlhi pum in ahin ven, Henu, dam jongleng kei dia kahin lo umlou dingin kagel tai. Tunin kapa toh nangni dalhang kating, chungthang vana pa komin ana che masang kating. Nana ngah lhon mai tange. Chule kalungset pen Boisi koma jong hitin eina seipeh tan, Henu, chungthang vana ana ngah mai tange, tin eina seipeh in, atile anat alal cheh cheh in houpi thei ahi tapon ahi. Anun abol thei lah anei tapon. Doctor ho aga kou khom a, iti akah a, a-om achup vangin doctor hon, "I am sorry," atiun, adalha tauvin ahi. Nilhah lamin achapa chun ahaina hu alha in atan tan ahi. Hichun ahinga apa in, "Boi, nanu le kei lungmol jeh le kadeilhan kital jeh lhon in, kanei kagou tampi le ka-it pen kacha nang hinkho kachan lo lhon tai. Tun keini dingin kinepna ding dang aum tapoi. Nanu le nahinga napa hi nei ngaidam teitei lhon in lang, lungmong in choldo mai tan," atin, achapa lungdamsa chu ahin kipohdoh lhon in avui tauvin ahi. Haosapu chapa athitai ti thu gal a kipat in Boisi in ahin jadoh tan ahile, anuh gui abing jing in, ajeh chu Haosapu chapan Boisi ana khoto dan le ana ngailut alungset dan hi Boisi in jong hoitah a ana het ahije. Ahinlah anu ana kichat behseh jeh chun, ji ana neikhum tilou chu lampi dang ana hetlou ahi. Boisi in jong amitlhi akithih in akap tan ahile, aneo lai hinkho alung ahung kilang kit in, alunghal lheh jinge. Ipi hile adam laija ana lhahdohsa ahitah jeh chun, avui a agache kit ding jong chu agel thei pon. In polam a achen, amitlhi pumin agakap sot khopset in, ol ol in akilhem lungmong tan ahi. Hichun Boisi ajipan Boisi kah o chu ahin ja in, insunga ahin puilut in, hitin aseipeh tai. Boisi, kei kaum nai, olmo hih in. Thil jouse kahethem soh keijin. Pathen in nangma lhamon dinga keima hi nahinpeh ahi ti gel in. Chule kei jong kagenthei ni hen, kakipa ni hijongle, kipah khom ding le thoh khom dinga Pathen in eigonpeh ahi tin kigel in, kalung among e tin aseipeh in, Boisi in jong hitobanga atilkhou thei jipha anei jeh chun alungset pen ana chang tahih jongle, ataona ho asanpeh hidin ageldoh in alungmong tan, kipah tah in a-in cheng lhom lhon tan ahi. Thusim hichan in akichai tai.